Verse 10. Mateyu 6 verse 10. Umbuso wakho awude, intsandvo yakho ayentiwe emhlabeni njengoba yentiwa ezulwini. Hallelujah. Sitawucela babe Ngubane usibongele livi laNkulunkulu. Babe liyaphila linemandla. Nayinceku bakhe yakho Nkosi Jesu isetolaba. Moya iholele ukhulume konke Nkosi Jesu. Loziphathise kona. Kwembuleke Nkosi Jesu nakulona lesibayibukela khashane abukele emave aNkulunkulu awabuke njengalejwayelekile kodwa wena Nkulunkulu awejwayelwa kufanele kwentiwe intsandvo yakho. Ngakho-ke fakazela nalivi lakho ukuthi lo mbuso wakho awuthululeleke kungamunye ngamunye Nkosi Jesu kule ndlu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ingabe vele uNkulunkulu nakabuya emhlabeni uyakukhandza kusekhona yini kukholwa? Hallelujah. Uthi ngalenye ilanga kubafundi bakhe ungajatshuliswa kuthi nibeka tandla kulabagulako baphile. Hallelujah. Kodwa jatshuliswa kuthi emagama enu alotshiwe encwadzini yekuphila. Hallelujah. So uyakhuluma ke namuhla egameni lika Jesu, ukhuluma ngalomthandazo. Uthi lo mbuso wakhe awute kithi egameni lika Jesu. Uthi sewufikile kithi bese sesenda lentsandvo yaNkulunkulu. Hallelujah. Ngalamanye amagama yini uNkulunkulu asithumelele lo mlayeto lonjena namuhla? Uyabona ukuthi sesiphumile elayinini. Sesenda lethu intsandvo egameni lika Jesu. Kanti leyethu intsandvo iyasidukisa, isiyisa ekubhujisweni. Kepha leya uNkulunkulu intsandvo isiyisa ekuphileni kwanguna phakade. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu namhla egameni lika Jesu ukhuluma netimpilo tethu. Kuthi ngiloyo naloyo asekatibukisise kuthi usahamba yini ngentsandvo yaNkulunkulu egameni lika Jesu, njengoba Kristu akhomanda namuhla kuthi lentsandvo yakhe ayentiwe. Akasho uNkulunkulu ukuthi intsandvo yakhe ayikhulunywe, uthi ayentiwe, ngoba kukholwa lokude umsebenzi kufile. Haleluya. Ngalamanye emagama uNkulunkulu usibhekile kuthi sendele yakhe intsandvo, singahambi ngekucabanga kwethu nangekwati kwethu. Haleluya. Uyangijabulisa Joshua ngalenye langa nakathi mina nendlu yami ngitawukhonta uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu unenjongo ngathi, injongo yakhe ngathi kuthi simkhonde egameni likaJesu, simkhonde ngekweliciniso egameni likaJesu, siphile bungcwele egameni likaJesu. Haleluya. Sihlabelelela sathi ifune inkosi ekusithekeni. Haleluya. Kuze ukhone kwenta intsandvo yaNkulunkulu kwamele umfune Simakadze asenekutholakala egameni likaJesu, ngoba liyawufika lilanga la ungeke usamthola khona, ube bathe ufuna livi ungabusaliva. Kani namhla uniketwa lithuba lekuthi intsandvo yaSimakadze yentiwe emhlabeni. Haleluya. Wena wenta yiphi intsandvo? Haleluya. Haleluya. Uyangichaza uNkulunkulu la ngoba uniketa umuntu ichoice egameni likaJesu kuthi atidecidele yena egameni likaJesu ukuthi uyayenda yini intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. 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 Athi lo mhlabeleli ubambe isikhathi ngoba siyandlula. Enothe Yesu usemthandazweni. Sisesikhatsini manje. Egameni likaJesu ubuyele kuNkulunkulu. Wente intsandvo yaNkulunkulu. Hayi intsandvo yebantu, but intsandvo yaNkulunkulu. Ngoba ngiyo lemnandzi, ngile yaNkulunkulu. Le yebantu igcina seyimunyu, sekuyimara. Kodwa le yaNkulunkulu ikuniketa kuthula lokumangalisako. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu usibitela ekutheni sentele yakhe intsandvo egameni likaJesu. Uthi ke lo mhlabeleli silifuze alelo bandla. Uyakhuluma uNkulunkulu. Nawuvula incwadi yaZaga 3 verse 3 to 5 uyakhuluma. Ufuna inthando yakhe yendiwe emhlabeni. Ngimi nawe labo leseba out of control. Emazulu ehlile, ehlele mine nawe. Kutasibuyisela esipolweni ngoba yabona ukuthi lentsandvo yakhe uNkulunkulu ayisendeki ngendlela. Haleluya. Uthi silifuse helelo Uthi lo mhlabelela silifute leli bandla lelenta intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Sinenhlanhla siniketwa lithuba lokuthi usengaguquka egameni likaJesu. Taga 3. Taga 3 verse 3 to 5. Ungehlukani nenhlonipho nekwethembeka. Haleluya. Amen. Usibhekile uNkulunkulu ukuthi sihloniphe. Usibhekile uNkulunkulu ukuthi sethembeke. Haleluya. Haleluya. Lokho kuyinthando yakhe uNkulunkulu. Kuthi umzalwane ngamunye nangamunye ubhekekile ukuthi ahloniphe. Umzalwane ngamunye nangamunye ubhekekile ukuthi ethembeke ngoba lokho kuyinthando yaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Kukhungele entsanyeni yakho ukubhale etibhelekeceni tenhlitiyo yakho. Uthi asikugcine. Haleluya. Sikukhungele entsanyeni. Yebo. Haleluya. Haleluya. Bese siphinde siyabhala etibhelekeceni tenhlitiyo. Haleluya. Uthi Jesu ngalelinye ilanga ukhuluma nebafundi bakhe uthi akusiko lenikudlako lokungcolisa umuntu but lokungcolisa umuntu ngulokuphuma ngekhathi enhlitweni uma ngabe ungakabhali enhlitweni yakho kwethembeka nekuhlonipha egameni likaJesu sitakuva ngekuthi tindzebe temlomo wakho tikhuluma ini. Haleluya. Uthi kaNkulunkulu namhla asesendele intsandvo yakhe yekuhlonipha nekwethembeka egameni likaJesu. Uthi sikukhungele entsanyeni egameni likaJesu siphinde sibhale etibhelekeceni tenhlitiyo kuze sitawukhuluma kuphila etimphilweni tethu. Intsandvo emnandzi ayikule yakho Nkosi yami angisondeze kuwe Nkosi. leyami intsandvo egameni likaJesu, ngene leyakho yoNkulunkulu leyemukelekako emehlweni akho egameni likaJesu. Ingabe wena usayenda yini lentsandvo yaNkulunkulu? Haleluya. Ngoba umntu ngamnye uyozilanda ngaphambi kwaJehova. Thina silindele izulu. Ithi umuntu uyozilanda ngaphambi kwaJehova. Silindele izulu. Thina silindele izulu. Izulu silindele Jehova. Silindele izulu. Ngapheze Silindele akuleyo mimoya. Silindele izulu. Engapheze kuleyo mimoya. Silindele izulu. Silindele izulu. Silindele, silindele, silindele Jehova. Silindele izulu. Usibhekile uNkulunkulu kuthi sente intsandvo yakhe, siphume kuyethu egameni likaJesu, kuze sitawukhona kufinyelela kulombuso egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. uNkulunkulu ufuna sente kahle egameni likaJesu, sihloniphe, sethembeke, livi lakhe siligcine etinhlitiyweni tethu egameni likaJesu. Haleluya. First Thessalonians 5 verse 9 to 10. Haleluya, haleluya. Injongo yaNkulunkulu ukuthi simkhonde ngako konke kwethu egameni likaJesu. Haleluya. Kuke kwakhuluma Davide ngalenye ilanga, wathi, "Mbonge uJehova, mphefumulo wami, nako konke lokuphakathi kimi," egameni likaJesu. Akhulume baseRoma egameni likaJesu, athi, "Ningalilingisi lelive," egameni likaJesu, but tingcondo tenu atiguculwe egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. First Thessalonians chapter 5, hallelujah, verse 9 to 10. KubaseThesalonika bekucala chapter 5 verse 9 to 10. Ngobe uNkulunkulu akasimiselanga kwehlelwa lulaka lwakhe. Haleluya. uNkulunkulu akasimiselanga kwehlelwa lulaka lwakhe, kodwa wasimisela ini? Haleluya. Haleluya. Kodwa wasimisela ukuthi sithole insindiso ngenkosi yethu Jesu Kristu. Wasimisela ukuthi sithole insindiso ngenkosi yethu Jesu Kristu, Amen. bese sesenda leyakhe intsandvo. Amen. Sivumele uNkulunkulu angene phakathi kithi egameni likaJesu, bese sivumela yena uyalawula phakathi kithi egameni likaJesu, njengoba athi ulawula ezulwini, alawule nasemhlabeni, alawule naphansi emajukujukwini emhlaba, alawule naseveni lemkhathi egameni likaJesu. Muvumele uNkulunkulu alawule empilweni yakho, akulide ekwenteni yakhe intsandvo, ngoba ngewakho amandla ngeke ukhone egameni likaJesu. Yazama indvodzana yolahleko egameni likaJesu kuyawutimela, kepha ikhonanga ngoba yendanga intsandvo yababe egameni likaJesu. Lokwayisita ukuthi isanguluke, irealize ukuthi lokhu lengakwenda kusiko, ibuyele emuva kubabe, ithole inthethelelo. Amen. Uthi ngaloko namuhla. Haleluya, haleluya. Uthi ngakuthethelelwa egameni likaJesu, kuze utawukhona kuhamba ngenthando yasimakatha. Haleluya. Uthi akasibitelanga, akasimiselanga ekulahlweni. Haleluya. But usimisele ukuthi semukele Kristu, lokwemukela njengoba unjalo egameni likaJesu. Noma ungenti kahle, noma na ungaxoleli, but yena uyakuxolela. Noma ukhuluma labanye kabi, kepha uyakuthethelela. Noma ungenti kahle, kepha ube sola kusekele. kanjalo kuthi ngalenye ilanga iyawuguculwa ingqondo yakho ifaniswe neyaKristu, wemukele Jesu Kristu lowafa wavuka wanqoba konke. Haleluya, haleluya. Silifuze lelo bandla. Elaqala silifuze silifuze elaqala Uthi uNkulunkulu akwentiwe leyakhe inhlalo. Angathi noma ngevakala yini. Uthi ngamunye nangamunye asekatihlole. Haleluya. Chubeka. Lowasifela kuze kuthi nome silindza nome silala nakabuya siphile kanye naye. Haleluya. Haleluya. Noma silinza noma silala nakabuya siphile kanye naye. Haleluya. Ngoba uyabuya yebazalwane. Nguloyo naloyo asekatihlolisisa. Kuthi usakhonda usahlabelela usashumayela usafakaza usaneshisekelo lenzandvo yaNkulunkulu vele uyayenta yini. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi uNkulunkulu angizange nginimisela ekulahlweni. Haleluya. Ngifisa ukuthi shangathi nganithola lensindziso. Haleluya. Kuke kwahlabela lomnye umhlabeleli wathi abayo khuleke gameni lenkosi bayakusindiswa uyasho Singakhuluma sikitatane but udzinga insindziso wena egameni likaJesu. Uyatibona yini ukuthi lokungenti intsandvo yaNkulunkulu kwentekani empilweni yakho? Uyatibona yini egameni likaJesu ukuthi kwentekani emndenini wakho? Lokungenti intsandvo yaNkulunkulu nguloyo naloyo asekatihlola namhla emini kuthi ngisahamba yini entsandvweni yaNkulunkulu egameni likaJesu. Uke wakhuluma ngalenye ilanga, akhuluma na-Abrahama athi, Abrahama, ngicela uhambe entsandvweni yami ngoba ngifuna kukubusisa. Uyabona yini ukuthi uluzela okuningi because uhamba kule yakho intsandvo. Haleluya, haleluya. Ayasincenga emazulu namhla emini uthi yatangifisi egameni likaJesu ukuthi nehlelwe lulaka egameni likaJesu, but ngifisa shangathi nganithola insindziso, kwentiwe lentsandvo yaNkulunkulu kube kuphila, ube nekuthula emphefumulweni. Awunako nje kuthula, ushoda ngakunye ngekuthi usindziswe ubuyele kuKristu wente intsandvo yakhe. Haleluya, haleluya. Ngemlomo singakhuluma kepha tento. Haleluya. Kulula kukhuluma. Haleluya, haleluya. Uthi ngalelinye ilanga egameni likaJesu, bantfu bami bangikhonta ngetindzebe temlomo kepha tento tabo tiphambene naSimakadze. Tono takho netami tisihlukanisile naNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Mloya sekatihlole egameni likaJesu. Ula enkonzweni egameni likaJesu, ugcwele uthwele egameni likaJesu, awuxoleli. But uNkulunkulu namhla uyakhuluma uthi asewendele yami intsandvo kuze utawukhululeka, kuze utawuba nempilo, kuze utawuba nekuthula egameni likaJesu. Udzinga lentsandvo lemnandzi leya Kristu, hayi yebahlobo bakho, ngoba bangani bayakubhola. Mina ngikumbisele ukuthi usindziswe. Haleluya. Wendele yami inthando egameni likaJesu. Uthi injongo yakho Somandla ukuthi Ukhonze. Yakho Baba. Injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze. Vele uyamqonda uNkulunkulu. Noma upresent ngenyama. Haleluya. Haleluya. Siyabitelwa ukuthi sentele inthando yaNkulunkulu. Haleluya. Verse 21 sesigcina na 22. Verse 21 Hlolisisani konke nibambisise lokulungile nikugege konke lokubonakala kukubi. Haleluya. Haleluya. Amen. Uyakhuluma uNkulunkulu. Uthi hlolisisani konke. Nibambisise lokulungile. Nikugege konke lokubonakala kukubi. Haleluya. uNkulunkulu usibitele ebungcweleni. Ubita mina nawe ebungcweleni egameni likaJesu ukuthi nawenta intsandvo yaNkulunkulu uphila bungcwele egameni likaJesu ugege lokubi egameni likaJesu so ukugegile lokubi egameni likaJesu uhlolisise konke ubambisise lokulungile bese uyahlonipha bese uyethembeka bese livi lakhe uliloba etibhelekeqeni tenhlitiyo yakho ngoba lona likuphila endleleni egameni likaJesu. Lona loyo sekatihlole egameni likaJesu ukuthi lokungenti inthando yaNkulunkulu kukufake kuphi namuhla, lokungenti inthando yaNkulunkulu kwentekani empilweni yakho egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Likuphile endleleni kube kuya ngami ngawubambelele evini ngoba lona likuphila. Ungabambelela kubangani, ungabambelela etihlotsheni, ungabambelela kulabalusito, but kunye uNkulunkulu lakudzingako kudzinga isindziso kuye egameni likaJesu. Uphendukele kuye ngekweliqiniso bese ubambelela kuye bese wenta leyakhe intsandvo, utawuthola kuphila nenkhululeko. Le nkhululeko itholakala kuKristu, ayitholakali emaqeleni. Lokuthula kutholakala kuKristu, akutholakali emaqeleni egameni likaJesu. Namhla uNkulunkulu usiniketa i-opportunity kuthi asesibuyele kuye, sihambe entsandvweni yakhe kuze sitoba nekuthula emphefumulweni. Thank you Jesus. Phefumulo wakho uyayalutela, udzinga insindziso. Yebo. Haleluya. Amen. Haleluya. Sewukhulumile uNkulunkulu Yebo. kuthi intsandvo yakhe ayentiwe ngamunye nangamunye. Uyatati ukuthi umephi. Haleluya. Kunema barriers endleleni yakho yempumelelo. It's because kunento leshodako ukuthi wente intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Simile ngetinyawo sithi likuphila endleleni, likuphila endleleni egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Kuphila likuphila. Igama Likuphila. Likuphila Igama Likuphila. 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 Lona. Ngiyakhona kwenta intsandvo yaSimakadze. Ngiyativela ngenta le yami intsandvo. Ngiyabona futhi ukuthi lama barriers langaka empilweni yami, it's because ngenta intsandvo yami. uNkulunkulu uvule tandla namuhla. Uthi usimisele ukuthi sithole insindiso. Ngilo leli langa lanamuhla. Kube inkululeko yakho, kube kuphiliswa kwakho, kube kukhululeka kwetintfo takho egameni likaJesu. Ungasukuma ute ngaphambili egameni likaJesu. I-praise team isasihlabelela ngoma levuka kubo egameni likaJesu. Ungasondzela. Ngifuna wena, Nkosi yami, ngifuna wena.